Fáilte romhaibh, a chairde! An féidir leat le Gaeilge Mhaigh Cuilinn? Hi, a chairde! Tá fáilte romhaibh go dtí clár nua An féidir leat le Gaeilge Mhaigh Cuilinn. Inniu táim chun Cití agus an Slaitín Draíochta a léamh daoibh agus tá sé scríofa ag Valerie Thomas agus Korky Paul agus is cuid de sraith álainn é foilsithe ag An Gúm. Seo Cití. Cití agus a Slaitín Draíochta. Léim Cití Cailleach as an leaba. Lá an-speisialta a bhí ann. Bheadh seó mór na ndraíodóirí ar siúl agus chaithfeadh Cití a bheith ann agus cleas nua draíochta aici. Bhí Cití neirbhíseach. Tá súil agam nach dtarlóidh tubaiste éigin, ar sise. Bhí a cat, Smuaireog, an-neirbhíseach. Táim cinnte go dtarlóidh tubaiste éigin, ar seisean leis féin. Cuirfidh mé gúna álainn orm, arsa Cití. An ceann is deise atá agam. Ach, mo léan! Thit glóthach dhearg air! Chuir Cití an gúna isteach sa meaisín níocháin. Chuir sí a pitseámaí, a riteoga daite agus cúpla rudaí eile isteach freisin. Chuir sí an meaisín níocháin ar siúl. Phreab sé agus léim sé agus chuaigh i mbun oibre láithreach. Níorbh fhada go raibh na héadaí nite. Chroch Cití ar an líne iad, ach baineadh geit aisti! Bhí sí tar éis a slaitín draíochta a ní freisin! Dia dár sábháil! Ó, mo léan! arsa Cití. Tá súil agam go n-oibreoidh sé! Thriomaigh Cití an slaitín le tuáille. Bainfidh mé triail asti, ar sise. Déanfaidh mé oráiste den úll sin. Dhún Cití a súile. Bhain crochadh as an slaitín agus bhéic amach, Túparna! Taparna! Turnapa trum! Láithreach bonn, bhí crann úll ag fás sa chistin. Damnú air! arsa Cití. Níl an slaitín ag obair i gceart. Thriomaigh Cití an slaitín lena triomadóir gruaige. Bainfidh mé triail eile asti anois, ar sise. Déanfaidh mé úll arís den chrann úll. Bhain sí crochadh as an slaitín agus bhéic, Túparna! Taparna! Turnapa trum! An t-am seo, rinne pióg úll an-mhór den chrann úll. Ó, bhó go deo! arsa Cití. Bhí sí an-bhuartha. Céard a dhéanfadh sí? Ní raibh ach uair an chloig fágtha roimh an seó mór. Bhí Smuaireog buartha freisin. Rith smaoineamh le Smuaireog. Rith sé amach as an teach, síos an bóthar agus isteach sa bhaile mór. B'fhéidir. go bhféadfadh seisean slaitín draíochta nua a aimsiú do Chití. Chuardaigh sé na siopaí go léir, ach ní raibh slaitín draíochta in aon cheann acu. Ansin chonaic sé siopa beag ag cúinne sráide. Bhí lán de boscaí haitíní draíochta san fhuinneog. Chroch Smúróg ceann acu leis ar ais leis abhaile ar nós na gaoithe. Bhí Cití in ísle brí. Bhí an t-am ag imeacht ach ní fhéadfadh sí cleas ar bith a dhéanamh gan slaitín draíochta. Ní bheadh dul as aici fanacht sa bhaile. Ansin Isteach le Smúróg tríd an doraisín agus an slaitín nua aige. Ó, a Smúróg! Is tú an cat is cliste in Éirinn! arsa Cití. Níor fhan Cití lena gúna álainn a chur uirthi. Léim sí ar a scuab draíochta. Léim Smúróg ar a gualainn agus as go brách leo tríd an aer. Bhí Cití díreach in am. Bhí slua mór draíodóirí sa halla agus iad ar bís ag feitheamh le Cití. Bhí cáil mhór ar Chití. Bhíodh cleas an-mhaith aici gach aon bhliain. Anois, a dhaoine uaisle, arsa Cití, tá mé chun cat glas a dhéanamh de mo chat dubh álainn. Chroith sí a slaitín draíochta agus. Tiúparna, taparna, tornapa trom! D'fhan Smúróg gan chorraí. D'fhan an slua. Bhain Cití crochadh eile as an slat. Níor tharla dada ar feadh soicind. Ach ansin, phreab meall mór bláthanna páipéir as barr an tslaitín nua. Phléasc duine de na cailleacha amach ag gáire. Ansin phléasc duine eile amach ag gáire. Níorbh fhada go raibh an slua uile ag gáire. Gháir siad agus bhéic siad agus chaith siad a gcuid hataí san aer. B'in cleas iontach, a Chití! arsa siad. Ach cá bhfuair tú an slaitín sin? Rinne Cití meangadh gáire ach níor dhúirt sí tada. Ní dúirt Smúróg dada ach oiread. Cití agus a slaitín draíochta. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as an leabhar álainn seo. Slán go fóill, a chairde! Anois, a chairde, breathnóidh muid ar na dathanna álainn. Dubh. Bán. Liath. Buí. Oráiste. Bándearg. Corcra. Donn. Dearg. Glas. Gorm. Ildaite. Féach ar an bpóinín Dé álainn seo a d'aimsigh muid agus muid ag siúlóid thart timpeall na háite i Maigh Cuilinn. Má fheiceann sibh bóín Dé agus sibh amach ag siúlóid, glac pictiúr de, scríobh síos an áit ina bhfuil tú. Agus is féidir an t-eolas sin a sheoladh ar aghaidh go Fota Wildlife Park. Tá siad ag déanamh suirbhé ar na Móin Dé, a chairde. Is aoibhinn liom iad. Slán anois! Bígí linn ag úsáid an Ghaeilge!